ca namo sabbānantassa āpattipārājikassa. Pubbe vāsā hoti musāpanīsanti, bāṇantassa hoti musābāṇanimitti, bāṇitassa hoti musāmāya bāṇitanti, bāṇitāya diṭṭhiṃ, bāṇitāya khantiṃ, bāṇitāya ruciṃ. Sattahākārehi paṭhamassa jhānassa vasihi sampajāna musābāṇantassa āpattipārājikassa. Pubbe vāsā hoti musābāṇissanti, bāṇantassa hoti musābāṇanimitti, bāṇitassa hoti musāmāya bāṇitanti, bāṇitāya diṭṭhiṃ, bāṇitāya khantiṃ, bāṇitāya ruciṃ, bāṇitāya bhāvaṃ. Tihākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ māyāti sampajāna musābāṇantassa āpattipārājikassa. Pubbe vāsā hoti musābāṇissanti, bāṇantassa hoti musābāṇanimitti, bāṇitassa hoti musāmāya bāṇitanti. Catūhākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ māyāti sampajāna musābāṇantassa āpattipārājikassa. Pubbe vāsā hoti musābāṇissanti, bāṇantassa hoti musābāṇanimitti, bāṇitassa hoti musāmāya bāṇitanti, bāṇitāya diṭṭhiṃ. Pañcahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ māyāti sampajāna musābāṇantassa āpattipārājikassa. Pubbe vāsā hoti musābāṇissanti, bāṇantassa hoti musābāṇanimitti, bāṇitassa hoti musāmāya bāṇitanti, bāṇitāya diṭṭhiṃ, bāṇitāya khantiṃ. Chahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ māyāti sampajāna musābāṇantassa āpattipārājikassa. Pubbe vāsā hoti musābāṇissanti, bāṇantassa hoti musābāṇanimitti, bāṇitassa hoti musāmāya bāṇitanti, bāṇitāya diṭṭhiṃ, bāṇitāya khantiṃ, bāṇitāya ruciṃ. Sattahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikataṃ māyāti sampajāna musābāṇantassa āpattipārājikassa. Pubbe devacca hoti musābhaṇissanti, bhaṇantassa hoti musābhaṇamiti, bhaṇittassa hoti musamāya bhaṇitanti, vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhāvaṃ. Inta idaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ vitarittaṃ, taṃ sabbampi vitarittamba. Tiṭṭhākārehi pesatākārehi dutiyaṃ jhānape, tatiyaṃ jhānape, catutthaṃ jhānasamāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno catutthassa jhānassa lābhimhi vāsimhi catutthaṃ jhānaṃ sacchikataṃ mayāti. Sampajānamusābhaṇantassa āpatti parājikassa pubbe vassa hoti musābhaṇissanti, bhaṇantassa hoti musābhaṇamiti, bhaṇittassa hoti musamāya bhaṇitanti, vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhāvaṃ. Tiṭṭhākārehi suññattaṃ vimokkhaṃ animittaṃ vimokkhaṃ appaṇihitaṃ vimokkhaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno appaṇihitassa vimokkhassa lābhimma vāsimhi appahito vimokkho sacchikato mayāti. Sampajānamusābhaṇantassa āpatti parājikassapi. Tiṭṭhākārehi suññattaṃ samādhiṃ animittaṃ samādhiṃ appaṇihitaṃ samādhiṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno appahitassa samādhissa lābhimhi vāsimhi appahito samādhi sacchikato mayāti. Sampajānamusābhaṇantassa āpatti parājikassa. Tiṭṭhākārehi suññattaṃ samāpattiṃ animittaṃ samāpattiṃ appaṇihitaṃ samāpattiṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṇihitāya samāpattiyā lābhimhi vāsimhi appahita samāpatti sacchikata mayāti. Sampajānamusābhaṇantassa āpatti parājikassa. Tiṭṭhākārehi tissu bījasamāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno tissānaṃ bijānaṃ lābhimhi vāsimhi tissu bijā sacchikata mayāti. Sampajānamusābhaṇantassa āpatti parājikassa. Tiṭṭhākārehi cattāro satipaṭṭhāne cattāro sammappaṭṭhāne cattāro iddhipāde samā samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno catunnaṃ iddhipādānaṃ lābhimhi vāsimhi cattāro iddhipādā sacchikatā mayā te sampajānamūsā. Bhaṇantassa āpatti pārājikassa tihakkharehi pañcindriyāni pañcabalāni samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno pañcānaṃ balānaṃ lābhimhi vāsimhi pañcabalāni sacchikatāni mayā te sampajānamūsā. Bhaṇantassa āpatti pārājikassa tihakkharehi satta bojjhaṅge samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno sattānaṃ bojjhaṅgānaṃ lābhimhi vāsimhi satta bojjhaṅgā sacchikatā mayā te sampajānamūsā. Bhaṇantassa āpatti pārājikassa tihakkharehi ariyaṃ aṭṭhaṅgikamaggam samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno ariyassa aṭṭhaṅgikassa maggassa lābhimhi vāsimhi ariyo aṭṭhaṅgiko maggo sacchikatā mayā te sampajānamūsā. Bhaṇantassa āpatti pārājikassa tihakkharehi sotāpattiphalaṃ sakadāgāmiphalaṃ anāgāmiphalaṃ arahattaphalaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno arahattassa lābhimhi vāsimhi arahantaṃ sacchikataṃ mayā te sampajānamūsā. Bhaṇantassa āpatti pārājikassa tihakkharehi rāgo me catuvanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭito samukkhiṭṭhituti samujjha āpatti pārājikassa tihakkharehi doso me catuvanto mutto pahīne paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhituti sampajānamūsā. Bhaṇantassa āpatti pārājikassa tihakkharehi moho me catuvanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhituti sampajānamūsā. Bhaṇantassa āpatti pārājikassa tihakkharehi rāgā me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamūsā. Bhaṇantassa āpatti pārājikassa tihakkharehi doso me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamūsā. Bhaṇantassa āpatti pārājikassa tihakkharehi pesatta kkharehi mohā me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamūsā. Bhaṇantassa āpatti pārājikassa. Pubbe vassa hoti. Musā bāṇesu Passa santivanantassa hoti, musāvanameti paṇītassa hoti, musāmāya paṇītanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhavaṃ. Suttikaṃ niṭṭhitaṃ. Tīha karehi pañcamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi, samāpanno paṭhamassa jhānassa dutiyassa jhānassa lābhimhi vāsimhi paṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ sacchikatamaññāti sampajānamusāvanantassa āpatti pārājikassāpeti. Tīha karehi paṭhamañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi, samāpanno paṭhamassa ca jhānassa tatiyassa ca jhānassa lābhimhi vāsimhi paṭhamañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ sacchikatamaññāti sampajānamusāvanantassa āpatti pārājikassa. Tīha karehi paṭhamañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi, samāpanno paṭhamassa jhānassa ca catuttassa ca jhānassa lābhimhi vāsimhi paṭhamañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ sacchikatamaññāti sampajānamusāvanantassa āpatti pārājikassa. Tīha karehi paṭhamañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ paṭhamañca jhānaṃ animittañca vimokkhaṃ paṭhamañca jhānaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi, samāpanno paṭhamassa ca jhānassa appaṇihitassa ca vimokkhassa ca lābhimhi vāsimhi paṭhamañca jhānaṃ appaṇihito ca vimokkho sacchikato maññāti sampajānamusāvanantassa āpatti pārājikassa. Tīha karehi paṭhamañca jhānaṃ suññatañca samādhiṃ paṭhamañca jhānaṃ animittañca samādhiṃ paṭhamañca jhānaṃ appaṇihitañca samādhiṃ samāpattiṃ samāpajjāmi, samāpanno paṭhamassa ca jhānassa appaṇihitassa ca samādhissa lābhimhi vāsimhi paṭhamañca jhānaṃ appaṇihito ca samādhiṃ sacchikato maññāti sampajānamusāvanantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ suññatañca samāpattiṃ paṭhamañca jhānaṃ animittañca samāpattiṃ paṭhamañca jhānaṃ appaṇihitañca samāpattiṃ samāpajjiṃ samāpajjamhi samāpanno paṭhamassa jhānassa appaṇihitāya ca samāpattiyā labhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ appaṇihitā ca samāpattiṃ sacchikatamāyati sampajānamhosa bhaṇantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ ticco ca bījaṃ samāpajjiṃ samāpajjamhi samāpanno paṭhamassa jhānassa tisanañca bījānaṃ labhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ tisso bījā sacchikatamāyati sampajānamhosa bhaṇantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ cattāro ca paṭhamañca jhānaṃ cattāro ca sammappadāne paṭhamañca jhānaṃ cattāro ca iddhipāde samāpajjiṃ samāpajjamhi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa catunnañca iddhipādānaṃ labhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ cattāro ca iddhipādaṃ sacchikatamāyati sampajānamhosa bhaṇantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ pañcasaṃ indriyāni paṭhamañca jhānaṃ pañca ca balāni samāpajjiṃ samāpajjamhi samāpanno paṭhamassa jhānassa pañcannañca balānaṃ labhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ pañca ca balāni sacchikatāni māyati sampajānamhosa bhaṇantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ satta ca bojjhaṅge samāpajjiṃ samāpajjamhi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa sattannañca bojjhaṅgānaṃ labhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ satta ca bojjhaṅgā sacchikatamāyati sampajānamhosa bhaṇantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ ariyañcaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ samāpajjiṃ samāpajjamhi samāpanno paṭhamassa ca jhānassa ariyassa ca aṭṭhaṅgikamaggassa labhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ ariyo ca aṭṭhaṅgiko maggo sacchikato māyati sampajānamhosa bhaṇantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ sotā pattipālañca paṭhamañca jhānaṃ sakadāgāmipalañca paṭhamañca jhānaṃ anāgāmipalañca paṭhamañca jhānaṃ arahattañca samāpatti. Samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa jhānassa arahattassa ca labhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ arahattañca sacchikataṃ mayā sampajānamussamanantassaṃ āpattiṃ pārājikassa. Tihakārehi paṭhamañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa labhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ sacchikataṃ mayaṃ āgussāmi catuttho sossāmi catummahosāmi catuvvantamutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhito ti. Sampajānamussamanantassa āpattiṃ pārājikassa. Tihakārehi pe sattahārehi paṭhamañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno paṭhamassa ca jhānassa labhimhi vāsemhi paṭhamañca jhānaṃ sacchikataṃ mayā rāgacchāmi cittaṃ nīvaraṇaṃ dosāmi cittaṃ vinīvaraṇaṃ mohocāmi cittaṃ vinīvaraṇanti. Sampajānamussamanantassa āpattiṃ pārājikassa. Pubbe vacca hoti mussapanissananti bhaṇantassa hoti mussabhaṇamiti bhaṇitassa hoti mussamāya bhaṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhāvaṃ. Khandhacakkaṃ niṭṭhitaṃ. Tihakārehi dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno dutiyassa ca jhānassa tatiyassa ca jhānassa labhimhi vāsemhi dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ sacchikataṃ mayāti. Sampajānamussamanantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi dutiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno dutiyassa ca jhānassa catuttassa ca jhānassa labhimhi vāsemhi dutiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ sacchikataṃ mayāti. Sampajānamussamanantassa āpatti pārājikassa. Tihakārehi dutiyañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ tisso ca vijjū cattāro ca satipaṭṭhāne cattāro ca sammappadhāne cattāro ca iddhībāde pañca ca indriyāni pañca ca balāni satta ca bojjhaṅge ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ sotāpattiphalañca sakadāgāmiphalañca anāgāmiphalañca arahattañca samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno dutiyassa ca jhānassa arahatassa ca labhemhi vāsemhi dutiyañca jhānaṃ arahattañca sacchikataṃ mayhaṃ sabbajānamusappannassa āpatti pārājikassa. Tihekārehi dutiyañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno dutiyassa ca jhānassa labhemhi vāsemhi dutiyassa jhānaṃ sacchikataṃ mayhaṃ rāgo ca me satthu doso ca me satthu moho ca me satthu vanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhitto mokkhaṭṭhito rāgā ca me cittaṃ vinivaraṃ doso ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ moho ca me cittaṃ vinivaraṇaṃti samāpajjāmo sappannassa āpattiṃ pārājikassa. Tihekārehi pi satthākārehi dutiyañca jhānaṃ paṭhamañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno dutiyassa ca jhānassa paṭhamassa ca jhānassa labhemhi vāsemhi dutiyañca jhānaṃ paṭhamañca jhānaṃ sacchikataṃ mayhaṃ tisampajānamusappannassa āpattiṃ pārājikassa pi vinidhāya bhavaṃ vaṭṭacakkaṃ evaṃ ekekaṃ mūlaṃ catunnaṃ vaṭṭacakkaṃ parivattakaṃ vaṭṭaṃ idha tihekārehi tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānampi tatiyañca jhānaṃ arahattānañca samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno tatiyassa ca jhānassa arahattassa ca labhemhi vāsemhi tatiyañca jhānaṃ arahattañca sacchikataṃ mayhaṃ tisampajānamusappannassa āpattiṃ pārājikassa. Tihekārehi tatiyañca jhānaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi. Samāpanno tatiyassa ca jhānassa labhemhi vāsemhi tatiyañca jhānaṃ sacchikataṃ mayhaṃ rāgo ca me satthu doso me satthu moho me satthu vanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhito rāgā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ doso me cittaṃ vinivaraṇaṃ jhānaṃ moho me cittaṃ vinivaraṃti. Sampajānamū ca bhaṇantassa āpattiṃ pārājikassa tihākārehi tatiyañca jhānaṃ paṭhamañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno tatiyassa ca jhānassa dutiyassa ca jhānassa lābhimhi vāsemhi tatiyañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ sacchikattamāyati. Sampajānamū ca bhaṇantassa āpattiṃ pārājikassa dvīkārehi mohasamaṇā cittaṃ vinivaraṃ paṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno moho ca me cittaṃ vinivaraṃ catuttassa jhānassa lābhimhi vāsemhi moho ca me cittaṃ vinivaraṃ catutthañca jhānaṃ sacchikattamāyati. Sampajānamū ca bhaṇantassa āpattiṃ pārājikassa tihākārehi moho me cittaṃ vinivaraṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi. Samāpanno moho ca me cittaṃ vinivaraṃ appaṇihitassa vimokkhassa lābhimhi vāsemhi moho ca me cittaṃ vinivaraṃ appaṇihito ca vimokkho sacchikatumāyati. Sampajānamū ca bhaṇantassa āpattiṃ pārājikassa etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhābhayarogā etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Thank you very much, the most venerable Mahasangha, leading by Bangladesh. Now just 4 o'clock, but yeah, the donor just want to give you very much. So that's why I let break 5 minutes for them. Please, the donors come and please be respect to the monk. I don't want to across the line. When the monk sit, you don't want to go across the line, the monk. You just kneel down and go everywhere. I don't want you to cross the monk because you have to respect the monk. The monk is not the same like you. They preserve precept, 227 precept. They don't have wives. They don't kill. They don't lie. They practice holy practice. So you have to practice. You have to respect the monk. If you not respect the monk, I will not allow you to go and offer. This is, I just announced that. So please come offer respectfully. I give you 5 minutes and you can share with your donor. Thank you very much. May you have a good merit and free from samsara and free from all suffering. This is how we respect the Dhamma. Because the powers of chanting, the powers of Dhamma, you can have all of this. You can offer by yourself. Saddhā dānaṃ deti. So when you offer by your hand, it's almost your good, your Wise man, the wise man always with five things. Saddhā dānaṃ deti, you do with your hand. Saddhā, sahatthā dānaṃ deti, you give by your hand, your own hand. Saddhāya dānaṃ deti, you do with confidence. Sakkaccaṃ dānaṃ deti, you do with respect. And ujutiṭṭhaṃ sakkaccaṃ dānaṃ deti, you may direct your view, your understanding, and offer to the Mahāsaṅgha. When you do this, it is called Mahāpuñña. Your dana with wisdom. When dana with wisdom, you will not lost. Now we are like on the oceans, that very, very vast ocean that we don't know where is the shore. We just waving on the ocean. If without wisdom, without direction, you cannot find the truth. So that's why respectfully giving to the Mahāsaṅgha, you will gain the true merit that will give you an experience to the happiness and the real happiness. So Indian side, Indian Sangha side also just share with them because they are the owner here. I said owner because you are here, the Indian, that you are love us to have this such a great opportunity to lead the Tipitaka chanting in the holy lands of the Buddha that he enlightened here and he spread Buddhism, he spread his advice, he spread his teaching over the world without limitation, without any discrimination and racism. So Buddhism spread over the world without discrimination, without racism, without any calamity, and it is the true religions of the world. We can say that. Oh, I want to announce you one thing. During this offering, I just got a message from Ashin Dhammasāmi of Myanmar. There is a new press release about the Buddha relics, Buddha Kesadhātu. It means the hair relics of the Buddha and the tooth and the ash where the Buddha cremation in the past 2000 how many year? 2557, 56 years ago. And the King Carl III of England and his association already tested, DNA tested the relics of the Buddha, and they confirm that is the truly the Buddha holy relic and ashes. So it is very comfortable and confidential about the Buddha present in the world. Anumodanā. Sādhu, sādhu, sādhu. So now I will ask the Bangladesh Mahasangha continue chanting and please offer respectfully and silently. Otherwise, you will ask to get out. Thank you very much. You can continue, Bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tiha karehi mohassa me cittaṃ vinīvaraṇaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca Appaṇihitañca vimokkhaṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno mohosmi cittaṃ vinīvaraṇaṃ appaṇihitā ca vimokkhassaṃ lābhimhi vāsimhi mohasmi cittaṃ vinīvaraṇaṃ appaṇihito ca vimokkho sacchikato mayāti sampajānamusāvanantassa āpatti pārājikā ca tihetākārehi moho ca me cittaṃ vinīvaraṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno mohosmi cittaṃ vinīvaraṇaṃ appaṇihitassa samādhissa lābhimhi vāsimhi mohosmi cittaṃ vinīvaraṇaṃ appaṇihito ca samādhi sacchikato mayāti sampajānamusāvanantassa āpatti pārājikā ca tihetākārehi moho ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ samāpajjāmi samāpajjāmi samāpanno moho ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ appaṇihitassa samāpattiyā lābhimhi vāsimhi mohosmi cittaṃ vinīvaraṇaṃ appaṇihitassa samāpattiṃ sacchikataṃ mayāti sampajānamusāvanantassa āpatti pārājikā ca tihetākārehi moho ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ tissu ca vijjāsamāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno moho ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ tissañca vijjānaṃ lābhimhi vāsimhi moho ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ tissu ca vijjā sacchikatā mayāti sampajānamusāvanantassa āpatti pārājikā ca tihetākārehi moho ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ cattāro ca satipaṭṭhāne cattāro ca sammappaṭṭhāne cattāro ca iddhībāde samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno moho ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ catunnañca iddhībādānaṃ lābhimhi vāsimhi moho ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ cattāro ca iddhībādā sacchikatā mayāti sampajānamusāvanantassa āpattiṃ pārājikā ca tihetākārehi moho ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ pañca ca indriyāni pañca ca balāni samāpajjiṃ samāpajjāmi samāpanno moho ca me cittaṃ vinīvaraṇaṃ pañcāna pañca balānaṃ lābhimhi vāsimhi mohasambhisittaṃ vinivaraṇaṃ pañca saṃvarāni sacchikatāni mayā te sampajānamo saṃvaṇantassa āpatti pārājikassa. Tiha kālehi mohā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ satta sambojjhaṅge samāpattiṃ samāpajjāmi samāpanno moho ca me cittaṃ vinivaraṃ sattānañca bojjhaṅgānaṃ lābhimhi vāsimhi mohā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ sattassa bojjhaṅga sacchikatā mayā te sampajānamo saṃvaṇantassa āpatti pārājikassa. Tiha kālehi mohā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ ariyañcaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ samāpattiṃ samāpajjāmi samāpanno moho ca me cittaṃ vinivaraṃ ariyasaccaṃ aṭṭhaṅgikassa maggassa lābhimhi vāsimhi mohā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ ariyo ca aṭṭhaṅgiko maggo sacchikato mayā te sampajānamo saṃvaṇantassa āpatti pārājikassa. Tiha kālehi mohā ca me cittaṃ vinivaraṃ sotāpattipalañca sakadāgāmiphalañca anāgāmiphalañca arahattañca samāpattiṃ samāpajjāmi samāpanno moho ca me cittaṃ vinivaraṃ arahattassa ca lābhimhi vāsimhi mohā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ arahattañca sacchikataṃ mayā te sampajānamo saṃvaṇantassa āpatti pārājikassa. Tiha kālehi mohā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ rāgo ca me seṭṭho doso ca me chatto moho ca me chatto vanto mutto pahīno paṭinissatto ukkaṭṭhito samukkhaṭṭhito te sampajānamo saṃvaṇantassa āpatti pārājikā. Tiha kālehi pesatta kaha kālehi mohā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ rāgā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ dosā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ te sampajānamo saṃvaṇantassa āpatti pārājikassa. Pubbe vāsā hoti musā bhaṇissanti bhaṇantassa hoti musā bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti musā mayā bhaṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhavaṃ ekamūlakaṃ niṭṭhitaṃ yataṃ ekamūlakaṃ vittaritaṃ evameva dumūlakadipi vittaritabbaṃ idha sabbamūlakaṃ. Tiha kālehi pesatta kālehi paṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca Suññatañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ suññatañca samādhi animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ tissu ca vijjā cattāro satipaṭṭhāne cattāro ca sammappadāne cattāro ca iddhipādē pañca ca indriyāni pañca ca balāni satta ca bojjhaṅge ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ sotāpattiphallañca sakadāgāmiphallañca anagāmiphallañca arahattaphallasamāpattiṃ samāpajjāmi samāpanno me rāgo ca me doso ca me cāto moho ca me sato hontu mutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhito rāgā ca me cittaṃ vinivāraṇaṃ doso ca me cittaṃ vinivāraṇaṃ moho ca me cittaṃ vinivāraṇaṃ muccañca panantasaṃ āpatti parājikā ca pubbe vāsaṃ hoti mucca bhaṇissanti bhaṇatassa hoti mucca bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti mucca mayaṃ bhaṇitanti vinitāya diṭṭhiṃ vinitāya khantiṃ vinitāya ruciṃ vinitāya bhāvaṃ tihakārehi niṭṭhitā. Tihakārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjati vatthukāmo dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānamucca bhaṇantassaṃ paṭivijjhajānantaṃ āpatti parājikā ca na paṭivijjhanantassa āpatti tullaccayassa. Tihakārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti vatthukāmo tatiyaṃ jhānaṃ samāpajjanti samam mucca bhaṇantassa paṭivijjhantassaṃ āpatti parājikā ca na paṭivijjhanantassa āpatti tullaccayassa. Tihakārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti vatthukāmo catutthaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānamucca bhaṇantassaṃ paṭivijjhanantassa āpatti parājikā ca na paṭivijjhanantassaṃ āpatti tullaccayassa. Tihakārehi pe satthahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti vatthukāmo suññataṃ vimokkhaṃ animittaṃ vimokkhaṃ appaṇihitaṃ vimokkhaṃ suññataṃ samādhiṃ animittaṃ samādhiṃ appaṇihitaṃ samādhiṃ suññataṃ samāpattiṃ animittaṃ samāpattiṃ appaṇihitaṃ Nirodhaṃ samāpattiṃ tisso viññū cattāro satipaṭṭhāne cattāro sammappaṭṭhāne cattāro iddhipāde pañcindriyāni pañcabalāni satta bojjhaṅge ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ sotāpattiphalaṃ sakadāgāmiphalaṃ anāgāmiphalaṃ arahattasamāpattiṃ pe. Rāgo me satto, doso me satto, moho me satto, vanto mutto pahīno paṭinissayo Ukkhitto sammohito. Rāgo me cittaṃ vinivaraṇaṃ, doso me cittaṃ vinivaraṇaṃ, moho me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānāmo. Savanantassa paṭivijjhanantassa āpattiṃ pārājikassa na paṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa pubbe vācā hoti musā bhaṇissanti, bhaṇantassa hoti musā bhaṇāmi, bhaṇitassa hoti musāmāya bhaṇitanti, vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhāvaṃ. Tihakārehi dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjin Vatthukāramo tatiyaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānāmo savanantassa paṭivijjhanantassa āpatti pārājikassa na paṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa. Tihakārehi dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjanti vatthukāramo catutthaṃ jhānaṃ samāpajjanti pe moho ca me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānāmo savanantassa paṭivijjhanantassa āpattiṃ pārājikassa na paṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa. Tihakārehi pe cattākārehi dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjiṃ vatthukāramaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānāmo savanantassa paṭivijjhanantassa āpatti pārājikassa na paṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa pe vinidhāya bhāvaṃ vatthuvisakassa ekamūlakassa vandasakkaṃ mūlakaṃ saṅkhittaṃ. Tihakārehi moho me cittaṃ vinivaraṇanti vatthukāramo paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānāmo savanantassa paṭivijjhanantassa āpatti pārājikassa na paṭivijjhanantassa āpatti thullaccayassa. Tihakārehi pe cattākārehi moho me cittaṃ vinivaraṇanti vatthukāramo doso me cittaṃ vinivaraṇanti sampajānāmo savanantassa paṭivijjhanantassa āpatti pārājikassa na paṭivijjhanantassa āpatti. Tuḷāsayā sabbe vinidāyabhāvaṃ. Vatthuvisārakā ca ekamūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Yathā ekamūlakaṃ vittaritaṃ evameva dvimūlakādipi vittaritabbaṃ. Idha sabbamūlakaṃ. Tihakārehi pe satta. Paṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ. Tīsu sabhiññā cattāro ca satipaṭṭhāne cattāro ca sammappadāne cattāro ca iddhipāde pañca indriyāni pañca balāni satta ca bojjhaṅge ariyañca aṭṭhaṅgikamaggaṃ sotāpattipalañca sakadāgāmipalañca anāgāmipalañca arahattañca samāpattiṃ. Pe rāgo ca me catto doso ca me catto moho ca me catto vanto mutto pahīno paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhito. Rāgā ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ doso ca me cittaṃ vinivaraṇanti vatthukāmo moho ca cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamo ca bhaṇantā ca paṭivijjhanantā ca āpatti parājikā ca napaṭivijjhanantā ca āpatti tuḷāsayassa tihākārehi dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānaṃ suññatañca vimokkhaṃ animittañca vimokkhaṃ appaṇihitañca vimokkhaṃ suññatañca samādhiṃ animittañca samādhiṃ appaṇihitañca samādhiṃ suññatañca samāpattiṃ animittañca samāpattiṃ appaṇihitañca samāpattiṃ. Tīsu sabhiññā cattāro ca satipaṭṭhāne cattāro ca sammappadāne cattāro ca iddhipāde pañca ca indriyāni pañca ca balāni satta ca bojjhaṅge ariyañca aṭṭhaṅgikamaggaṃ sotāpattipalañca sakadāgāmipalañca anāgāmipalañca arahattañca samāpattiṃ. Pe rāgo ca me catto doso ca me catto moho ca me catto vanto mutto pahīne paṭinissatto ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhito. Rāgā ca me vinivaraṇaṃ doso ca me cittaṃ vinivaraṇaṃ moho ca me cittaṃ vinivaraṇanti vatthukāmo paṭhamaṃ jhānaṃ samāpattiṃ Samāpajjāno samaṇatassa paṭibhijjhanantassa āpattiparājikassa napaṭibhijjhanantassa āpattitullaññayassa. Tihākārehi tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānampi hocāmi cittaṃ vinivaraṇaṃ paṭhamañca jhānaṃ samāpajjinti vatthukamu dutiyaṃ jhānaṃ samāpajjinti sampajānamucā panantassa paṭibhijjhanantassa āpattiparājikassa napaṭibhijjhanantassa āpattitullaññayassa. Tihākārehi pe satthahākārehi mohacāmi cittaṃ vinivaraṇaṃ paṭhamañca jhānaṃ dutiyañca jhānaṃ tatiyañca jhānaṃ catutthañca jhānampi rāgacāmi cittaṃ vinivaraṇanti vatthukamu duccomi cittaṃ vinivaraṇanti sampajānamucā panantassa paṭibhijjhanantassa āpattiparājikassa napaṭibhijjhanantassa āpattitullaññayassa. Pubbe vassa hoti musā bhaṇissanti bhaṇantassa hoti musā bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti musāmāya bhaṇitanti bhaṇitāya diṭṭhiṃ bhaṇitāya khanti bhaṇitāya ruci bhaṇitāya bhāve. Vattuvicārakassa sabbamūlakaṃ niṭṭhitā. Vattuvicārakassa sakkapesalaṃ niṭṭhitaṃ. Vatthukāmāvārakatā niṭṭhito. Tihākārehi hoti vihāravāsīsu bhikkhu paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjati samāpanno so bhikkhu paṭhamassa jhānassa lābhī vāsī. Tena bhikkhunā paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikatanti sampajānamucā bhaṇantassa paṭibhijjhanantassa āpattitullaññayassa napaṭibhijjhanantassa āpattidukkaṭṭhā. Catuhākārehi pañcahākārehi chahākārehi satthahākārehi yo te vihāravāsī so bhikkhu paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajji samāpajjeti samāpanno so bhikkhu paṭhamassa jhānassa lābhī vāsī. Tena bhikkhunā paṭhamaṃ jhānaṃ sacchikatanti sampajānamucā bhaṇantassa paṭibhijjhanantassa āpattitullaññayassa napaṭibhijjhanantassa āpattidukkaṭṭhassa. Pubbe vassa hoti musā bhaṇissanti bhaṇantassa hoti musā bhaṇāmīti bhaṇitassa hoti musāmāya bhaṇitanti bhaṇitāya diṭṭhiṃ bhaṇitāya khantiṃ bhaṇitāya ruciṃ bhaṇitāya bhāvaṃ. Tihākārehi yo te vihāravāsī so bhikkhu dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ suññataṃ vimokkhaṃ animittaṃ vimokkhaṃ lokaṃ appaṭihittaṃ vimokkhaṃ suññataṃ samādhiṃ animittaṃ samādhiṃ appaṇihitaṃ samādhiṃ suññataṃ samāpattiṃ animittaṃ samāpattiṃ appaṇihitaṃ samāpattiṃ tisu vijjā cattāro satipaṭṭhāne cattāro sammappaṭṭhāne cattāro iddhipāde pañca indriyāni pañca balāni satta bojjhaṅge ariyaṃ aṭṭhaṅgikamaggam sotapattiphalaṃ sakadāgāmiphalaṃ anāgāmiphalaṃ arahattamāpajje samāpajjati samāpanno so bhikkhu arahattassa lābhī bhavasi. Tena bhikkhunā arahattaṃ sacchikatanti sampajānamusabhānañca paṭibijjhānañca apatti tullañca paṭibijjhanantassa apatti dukkhatassa. Byākarehi yo te vihāre vāsī tasaṃ bhikkhūnaṃ rāgo satto doso satto moho satto vandhamutto pahīno paṭinissaṭṭho ukkhiṭṭhito samukkhiṭṭhito te sampajānamusabhānantassa paṭibijjhanantassa apatti tullasayassa napaṭibijjhanantassa apatti dukkhatassa. Tihākarehi pesattākarehi yo te vihāre vāsī tasaṃ bhikkhuno rāgacittaṃ vinivaraṇaṃ dosacittaṃ vinivaraṇaṃ mohacittaṃ vinivaraṇanti sampajānamusabhānantassa paṭibijjhanantassa apatti tullasayassa napaṭibijjhanantassa apatti dukkhatassa. Pe pubbe vacca hoti musabhānissanti bhānantassa hoti musabhānamiti bhāṇitassa hoti musamāya bhāṇitanti bhāṇitāya diṭṭhiṃ bhāṇitāya khanti bhāṇitāya ruciṃ bhāṇitāya bhāvaṃ. Tihākarehi pesattākarehi yo te vihāre vāsī so bhikkhu suññāgāre paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ samāpajje samāpajjati samāpanno so bhikkhu suññāgāre catutthasaṃ jhānassa lābhī vāsī. Tena bhikkhunā suññāgāre catutthaṃ jhānaṃ sacchikatanti sampajānamusabhānantassa paṭibijjhanantassa apatti tullasayassa napaṭibijjhanantassa apatti dukkhatassa. Pubbe vacca hoti musabhānissanti bhāṇantassa hoti musabhāṇamiti bhāṇitassa hoti musamāya bhāṇitanti bhāṇitāya diṭṭhiṃ bhāṇitāya khantiṃ bhāṇitāya ruciṃ bhāṇitāya bhāvaṃ. Yathā idaṃ vittaritaṃ evameva Senāsanāni vittaritabbaṇi. Tihākārehi vesatthākārehi yo te cīvaraṃ paribhuñje, yo te piṇḍapātaṃ paribhuñje, yo te senāsanaṃ paribhuñje, yo te gilānapaccayā bhesajjaparikkhāraṃ paribhuñje, so bhikkhu suññāgāre cattuṃ yānaṃ samāpajje. Samāpajjāti samāpanno, so bhikkhu suññāgāre catussa yānassa lābhī. Vasi tena bhikkhunā suññāgāre catutthaṃ yānaṃ sacchikatante. Sampajānamussa vanantassa paṭibijjhanantassa āpatti, thullaccayassa napaṭibijjhanantassa āpatti, dukkaṭassapi vinidhāya bhāvaṃ. Tihākārehi vesatthākārehi yena te vihāro paribhutto, yena te cīvaraṃ paribhuttaṃ, yena te piṇḍapāto paribhutto, yena te senāsanaṃ paribhuttaṃ, yena te gilānapaccayā bhesajjaparikkhāro paribhutto, so bhikkhu suññāgāre catutthaṃ yānaṃ samāpajji. Samāpajjāti samāpanno, so bhikkhu suññāgāre catuttassa yānassa lābhī. Vasi tena bhikkhunā suññāgāre catutthaṃ yānaṃ sacchikatante. Sampajānamussa vanantassa paṭibijjhanantassa āpatti, thullaccayassa napaṭibijjhanantassa āpatti, dukkaṭassapi vinidhāya bhāvaṃ. Tihākārehi vesatthākārehi yaṃ tvaṃ āgamma vihāraṃ adāsi, cīvaraṃ adāsi, piṇḍapātaṃ adāsi, senāsanaṃ adāsi, gilānapaccayā bhesajjaparikkhāraṃ adāsi, so bhikkhu suññāgāre catutthaṃ yānaṃ samāpajji. Samāpajjāti samāpanno, so bhikkhu suññāgāre catuttassa yānassa lābhī. Vasi tena bhikkhunā suññāgāre catutthaṃ yānaṃ sacchikatante. Sampajānamussa vanantassa paṭibijjhanantassa āpatti, thullaccayassa napaṭibijjhanantassa āpatti, dukkaṭassa pubbe vassa hoti. Mussā bhaṇissanti, vanantassa hoti mussā bhaṇāmi. Taṃ te vinidhāya, diṭṭhaṃ vinidhāya, khantiṃ vinidhāya, ruciṃ vinidhāyāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa dharasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ dakkhiṇeyyaṃ añjalikaraṇīyaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Yassa mūle nisinno va sabbāribhijayaṃ aggappatto sampayuttaṃ sattha vande taṃ bodhipādukaṃ. Ime hete mahābodhi lokanāthena kataññutā, ahampi te namassāmi bodhirāja namatthu te. Bodhipallaṅkaṃ dutiyaṃ animisampi ca, tatiyaṃ saṅgamaṇaseṭṭhaṃ catutthaṃ ratanākaraṃ, pañcamaṃ rajapālañca mucalindañca saṭṭhamaṃ, sattamaṃ rajayattānaṃ vande taṃ bodhipādapaṃ. Ekadā ṭhātidassapure ekanāgapure ahu, ekagandharavisaye ekassi puna sīhale, catussotā mahādātā nibbānaṃ rasadīpikā, pūjitā naradevehi tapi vandāmi tādiyo. Imāya dhammānudhammapaṭipattiya buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiya dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiya saṅghaṃ pūjemi. Handa imāya dhammānudhammapaṭipattiya jāti jarā byādhi maraṇaṃ maṃ parimuñcissāmi. Handa imāya dhammānudhammapaṭipattiya jāti jarā byādhi maraṇaṃ maṃ parimuñcissāmi. Handa imāya dhammānudhammapaṭipattiya jāti jarā byādhi maraṇaṃ maṃ parimuñcissāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ, yattha ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumēsattā, sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamaṃ hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe dukkhā pamuccantu, bhavatu tiṭṭhatu ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Thank you all countries Bhikkhu Sangha.